Ifan! O, pa un gawn ni, Sam? Wel, dyn ynde? O, pam dyn? Mae'r argof fawr os di'r ddynes wbeth tebyg i chdi, mi eithia ni ar gall, mynd ni. A mae dyn yn gwybod lle mae o'n mynd, felly di drystio dyn. O, mae hynny'n sexist! A chdi ofynnodd, wan pwysa'r botwm i ni gael mynd. Helo na, fi sy 'ma, Rhys Meirion, ha ha! Nodwch ble rydych am fyned iddo os gwelwch yn dda. Myned? Myned? Pa iaith mae hwn yn siarad, dwed Ginny? Os e settings arall yna fo, sbia'r manual 'na sgyn ti. Be mae'n dweud? O, mae o'n deud y fan hyn wedi newid i dafodiaeth o. Yw, ei da, be di'r dewis? O, hwntw ta gog. O, gog, ynde. Haws dall rwy'n local, yndi. O, uh, dim bach. Yw. Croeso, mae gen fi syniad o le i mynd â chdi. O, no we, tria eto. Bangor. Ai, a we. O, pas. Be, di, be di'r dewis arall, Gini? Cynarfon. Yw, ei da. Sat nav yn acen cofi. Pwysa fo i ni gael mynd. Ymlaen â chdi, boi! Gen ti ddwy filltir arall cyn troi, so tu laen, troi lawr, ie? Rafa wan, boi bach, ti isio troi ar next day, ie? Reit, pan ti'n cyrraedd y gyff... y gyff... o, y gyff... ym junction nesa, well ti stopio'n stond, edrych o gwmpas am chydig, lot o crashes yn digwydd fama yn ddiweddar. O, dydy o'n dda edrych ar ein hola ni, Sam. Yn y gylchfa nesaf, Cymra, y tri allanfa. Yn y gylchfa nesaf, Cymra, y tri allanfa. Uh, dim callach, tre eto. Reit, yn y gylchfa nesaf, Cymra, y tri allanfa. Yn y roundabout nesaf, Cymra, y third exit. O, sa di deud yn iawn lle cynta. Mêt, ma' 'na lori fawr o dy flaen di. Gen ti chance i oddiweddyn fama. Goddiwedda! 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 Arglwydd mawr, overtake rwan, neu fama fyddwn ni tan dydd Sul. O, Ginny, dydw i'm yn licio agwedd hwn. Ford Focus bach sgynna i, ddim jumper jet. Troed lawr rwan, i ni gael cyrraedd cyn i bob man gau. Rhybudd, dafad, rhybudd, dafad, rhybudd, dafad, rhybudd, Wela i 'im dafad, dafad yn rhybudd, unlla. dafad, Weli di? rhybudd, dafad, Ah, mond yn y rhybudd, cae. dafad, Wel, fedri di rhybudd, gau i dafad, geg o sbia ar rhybudd, ein bapur ne. dafad, rhybudd, dafad, rhybudd, Rargol fawr, cau dy rhybudd, geg, dafad, wela i 'im rhybudd, dafad yn rhybudd, unlla, ma'n dafad, dianu. rhybudd, dafad, O, rhybudd, Watch out! dafad. Wow! Dafad! Be? Ydi si, do. Ac mae'r ddau wedi lliwio eu ffordd draw nawr at Ifan. A dyma nhw, criw Llanrwst, Eryri. Pwy yw'r triawd da sydd 'da ni fan hyn te? Beth yw'r enw di? Rhodri dwi. Rhodri? Emyr. Caradog. Caradog, ti 'di bod yn y rhyfel fel petai, yn y wars. Beth sydd 'di digwydd i ti? O, Chwarae dy rygbi, lygad? ie. Rygbi. Rygbi? Gêm wirion. Gêm wirion. Ti'n iawn fyna? Ffwtbol yw'r gêm orau, ti'n bod? Ie, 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 ond da ni methu neud byd wan, da. Cwln wedi mynd o. Pryd ddigwyddodd yna? O, di Sadwrn dwytha, ie. Di Sadwrn dwytha. Lwcus bod am glais mawr na, neu yeah, ti'n gallu bod yma heddi, falle? Yn union, so good looks fi wedi mynd. So. Ond, chi'n meddwl bod e'n neud edrych yn twff? Yndi, dew, ond oedd o'm ar y llwyfan. O, nag o, ti'n ar y llwyfan? Cefnogi o'r, o'r ymylon, ie? Ia, na, holl bwysig y sketch. Gesoch chi hwyl arni, boys? Do, iawn, do. A gobeithio am y gorau. Ia, dew. Ia. Pob lwc i chi. Diolch yn fawr iawn. Diolch.